Tesenteper ajak dangi, anepdang tebur tajung salem den, asen Kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem abener. Tanüba Tsüngrem o dangi marudang asenoki Tsüngrem tenüngsanga, ken kar tena tadi, ni Tsüngrem lendima meshia, tatsüka sarasademer asenok ken matemba mapangji tenzüka aodi. Sarasademji. Taküm Tsüngrem, tanep iba anepdang tebur tajung temeshi amung nü, Kibuba nai ne chirtem nem na külemtettsüsa taküm tajung mapang tajung moatsüogo, Oba ne tenüng asanger. Adianu jentibur ne dang külemnaka mekülemteti mangyim tia nung lir. Jentibur Kibuba shiang yipte nung lir, saka nai idaki ne chirtem, ne taochi nung na külemtettsüsa taküm arishi moatsüogo ne tenüng asanger. Koi naka mangyim tia nung lir, koi naka shiang yipte nung lir, Kibuba ne taochi parnok tena lidakjang. Tang mapang tatsüka onoki idaki külemi longjemer, ne temeshiken tena, ne tenüngsanga mendang, Kibuba ne temeshiken ajanga nai onok moajang, nai onok alishi nunga anepjang. Kanga nungi tenzüker iba mapang matem tashi, onok ajak asoshi, Oba ne taochi, ne leniba kina sarasademer, Kibuba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Ken number 175. Hymn number 175. Ken 175. Temoatsü tsünglu yoktsü. Ken number 177. Ne temoatsütem züngdangang. Hymn number 177. 177. Jangkai tangar alihon repranger, Khristai nangzükba rongsen bilemdang, kotak nung mesempet aser kotaki, rongsen agi kotak ama lizüktet. Temoatsü kaka tangdang, Tsüngremi yakba rarang, temoatsü kaka züngdangang, Kibubai yakba nung nai süngmangtsü. Ken number 359. Yipru mapang nung jenokdak. 359, 359. Khrista asen jenokdak nung, yipru mapang nung jenokdak, kechi arudir kangzüka, yipru mapang nung jenokdak. O Yisuji dang asen jenokdak nung, tali tasaba lima nung. O Yisuji dang asen jenokdak nung, yipru mapang nung jenokdak. Anüngdang anung süaka, yipru mapang nung jenokdak. Tsükchir tsübu tsümelika, yipru mapang nung jenokdak. O Yisuji dang asen jenokdak nung, tali tasaba lima nung. O Yisuji dang asen jenokdak nung, yipru mapang nung jenokdak. Yipru agi nung shiaka, yipru mapang nung jenokdak. Jenjang nungi maitsütsü, yipru mapang nung jenokdak. O Yisuji dang asen jenokdak nung, tali tasaba lima nung. O Yisuji dang asen jenokdak nung, yipru mapang nung jenokdak. O jenokdak temeshi nung, yipru mapang nung jenokdak. Teti takete yarirsa, yipru mapang nung jenokdak. O Yisuji dang asen jenokdak nung, tali tasaba lima nung. O Yisuji dang asen jenokdak nung, yipru mapang nung jenokdak. Ken number 360. Yisu ne nüngdak tembar. Hymn number 360. 360. Anogo ano mulung sangwadang, Yisu ne nüngdak tembar, yamai li nung mepetsü asentsü mapang agi atongdang, Yisu nenang taktemar, tatidang masang nungi jembutsü, Yisu nenang taktemar. Yisu nenang taktemar, pa tamara tangji lir. Shibai lenatsü angur, shibai tsübu indoktsür, Yisu nenang taktemar. Taküm nung shisa pulu alidang, Yisu nenang taktemar. Pa nung wangshijang pa teti kasa, Yisu nenang taktemar. Yisu nenang taktemar, pa tamara tangji lir. Shibai lenatsü angur, shibai tsübu indoktsür, Yisu nenang taktemar. Ken number 448. Pela Tsüli. Hymn number 408. 408. 408. Ali tajung ni tongogo, iba rongsen kü meyongdang, yangi tetidang wadang lir, kechiyong amang süogo. O pelali, tepelali, ne tenem nung ni noktatang, tzüyim külen ni repranger, kong talidak renen jalir, ni sentsüprang sen ken angur, teti alitsü kotaki. Tokong pezü. Kotak kensü ola tajung, kü dangi mopung nung arur, kotak sübutsü süburden, alangzükba ken atener. O pelali, tepelali, ne tenem nung ni noktatang, tzüyim külen ni repranger, kong talidak renen jalir, ni sentsüprang tsükem angur, teti alitsü kotaki. Aji tatem südi, Tsüngremi ken atenra ajak maneni moajang. Arogo pur ajak maneni pela shisa agizüker. Asenoki meteta alitsü, aser sarasadema shilem agitsü asoshi arogo nüngdaktem yamai metetdaktsür. Tang hopta ya NMM Mission Week lir, asenok ajaki shilem tajung agitsü yimlar. Tanabuba nung, ABAM calendar nung aliba ama, iba ya taoba küm Central Council nung lemtetba, toklang tenzüker, medical diary envelope bendenba anogo tanü lir. Iba asoshi diary tep ABAM nung ya, aser lokti nung ya, aser ano arogotem nungi ta senteper, iba diary ya agütsütsü asoshi, yaküm jembir aji approve sür inoker, aser iba ya tenlatsü asoshi compulsory masü, saka shirnoki tima ta angatet, parnoki pei akokba tenla agütsütsü ibai mungdangi lemtetba ka lir. Tenzükertem, koda masüba asen arogo ama masüba arogo tilatema lir, koda masü tia nung alibatema lir, anungji parnok timtem atalokar bangla item nungji yaritsü ta asüba tangatetba nung iba ya lemtetogo, aser iba ya Tsüngremi mulungba ama asen asoshi dang bilemba masü, saka tangar asoshia aria bilema, tangar koda masüba nung asenoki shilem tila ka danga agitettsü ta asüba tangatetba nung iba ya ABAM ajanga sentong ayonger, anungji tejangertemi sarasadema shilem agitsü mepishir. Tanü ya asen arogo jabaso Mr. Susangnok, pa ya Signal Fellowship nung telidak, aser CDC nung M.Th taküm renemer, tebu tenüng Mr. Jungma Lepten, Molungkimong nunger aser Tuli Town Baptist Arogo nung Youth Pastor Installation sentong agidar. Iba sentong aser pa ministry atema asen arogoi, asen chir asoshi, jabaso asoshi, maneni sarasadem nung bilemteti. May 4 nungi 6 tashi Father School Diphupar B Ao Baptist Arogo nung agütsüogo aser tanü tembanger Reverend Kika Jamir, Associate Pastor, tanü devotional tekülem pai agia Father School Diphupar B nung tembanger. Ano kasa nungu nungsa 4 to 6 May 2023, Chang Baptist Church, Kohima nung Mother School agüja arudar. Tanü devotional tekülem sentong agir parnok mi balutsü. Mrs. Amongla, Associate Pastor Women, Mrs. Arnla Imsong, Deacon, aser Mrs. Mola Longchar, par asem tua lir, asenoki tanü ministry parnok asoshi sarasadem nung bilemteti. Reverend Aiwati Jamir, Pastor, asen sanüker Kohima Ao Baptist Arogo asen denshi sentong nung shilem agitsü tua lir. Asenoki asen sanüker asoshi sarasadem nung maneni yariti. Reverend Dr. L. Lima Jamir, Associate Pastor, Ao Yimküm Baptist Arogo nung atentsü tua lir, tanü pa ministry asoshia sarasademtsüdi. Tanü asen jala jabasotem aika NEET exam agütsütsü renemdar takok agüjang ta asenoki maneni sarasadem nung bilemteti. Taoba mapang nung metetdaktsüba ama tanü sentep temer Indi Mungdang amentsü anungji mapang tatsüka asoshi nenshiadang ata alitsü mepishir. Kodang Indi Mungdang ta südir tetsürtem tanurtem kimasa atar yamaji masütsü asenok ajak yangi dang mener dang koba tejembitsü ali ibaji mapang tatsüka külemi shilem agir bangla ibaji asenok ajak asoshi tapensaba asütsü. Indi Mungdangji tebur kecha asoshi masü, asenok ajak asoshi lir, anungji ajaki shilem agitsü mepishir. Mr. Talimer, Music Director, Pioneer tesayur pezü parnok anini asenok Idu Mission Field Music Training sentong ka agia yangji parnok shilem agitsü oa lir, parnok ministry asoshi maneni sarasadem nung bilemteti. Taruba Deobar, aji 14 May 2023, Mother's Day anogo lir, ajaki arua shilem tajung agitsü, tekülemi nenok ajak mepishia jaoker. Osang tajung ka, asen arogo nung Mission Director ka bushia arogo, aser iba post nung inyaktsü temsa angu nung, tang teinyakdak asen Youth Director, Mr. Chungshimanen Jamir, Youth Director nungi mapa melenshia Mission Director mapa nungloktsür. Pa aser par kibong tenzükba wadang asoshi, asenok ajaki sarasademtsütsü aser yariteba asenoki tenzüktsü maneni mepishia metetdaktsür. Anungji Mr. Chungshimanen pa yangi ken arutsü, aser asenok arogobur ajaki moajadang pa asoshi Aser mapa melenshia tenzükba nung, ano kodaker temoatsü ajanga, pa maneni nüka liang ta, asenok ajaki sarasademtsütsü. Anungji, asenok ajaki shilem agiadang, pa asoshi, aser kibong asoshi, tenzükba wadang asoshi, temoatsü meshia külemi sarasademdi. Hallelujah, Kibuba Yisu, ne nem dang tenüngsang aser tetushi agütsür, ne teyari, taochi aser imli bilem tulu asoshi, onoki pelar, ne nem dang tenüngsang aser tetushi agütsür he. Tsüngrem ne taochi agi, ne temoatsü agi, nai iba arogo nüka arur, aser nai onok nem tangatetba agütsür, aser nai onok asoshi tetemsüba nübu tuyur, anungji ya asoshi onoki pelar, ne nem dang tenüngsang aser tetushi agütsüra. O Tsüngrem, tenzükba nung, inyakba nung, yimya balala, item ajak, tip tema inyaktsü, Kibuba nai tenzüker taküm nem, aser kibong nem, tashi tasen agüjang, O Tsüngrem, ne dang sarasademer, Kibuba temoatsü, Kibuba taochi meshia sarasademtsür he. O Kibuba Yisu, ne nem dang onoki maneni tenüngsang aser tetushi agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem, iba arogoi ne dang sarasadema ataba ama, Kibuba onoki bushiyonga aor, nai mulungba ka ta onoki ozü tamang agi agizükteta, Mister Chungshimanen, Mission Director asütsü asoshi, koba committee benarua agizüker, Tsüngrem ya nai mulungba ta onoki angateter, aser ya asoshi tenüngsang agütsüra. Arogo atena aor, alima tesem balala nung, ne tenzükba wadang shilem balala agidang, mamangertem dang, ne osang tajung sangdongtsü, anidentsü asoshi, Kibuba awa awa inyaktsü tenzükdang, O kodakeri, alishi nunga tashi tasen agüjang, tanela nunga mangdang tuluba nai agüjang. Mamangertem, meketbanga, aliba mapanga, kodaker sentsüwangshi, kodaker taochi pa madak teti lidakjang. Timtem aser lendong, onoki matongba tesem nung, aser onok maliba tesem nunga, Kibuba ajangshitsüsa küma aora. O Tsüngrem, onoki metongaka na lir, Kibuba nai kümzüktsü, ne dang taochi meshitsür, ne dang tekümzükba meshia sarasademtsür. Kibuba Yisu, ozü arogo atena aor, state balala nung, nationally, internationally, mission wadang balala inyaka aoba nung, Tsüngrem temoatsü tulu bener, Kibuba taochi tulu nung tenzüktettsü nai taochi agüjang. Aser jangratema tanela temoatsü ngua inyaktsü asoshi, takok ngua inyaktsü asoshi, Kibubai ano kibonga anema dang tokjang. Par takümtem, par kibong, Kibubai wazüka tokjang. O Tsüngrem, ne nem dang tenüngsang agütsüra. Tanü nungi tenzüka ano mission mapa agizüka inyaka aodang, kodakeri lenaniang aser tanela tangatetba nung tenzüktsü taochi Kibuba nai agüjang. Yisu tenüngsanga moatsür nai mulungba madang sang. Amen. Thank you. Tanü asenok tekülem sentep, Reverend Wati Kichu, Associate Pastor, pa ajanga asenok dangi Tsüngrem osang tulu benarutsü asenok ajaki sarasadema atadi, May ita birthday amongtsü puratema sarasademtsütsü sanüker Mister Imdatsüng pa dang mepishia asünger. Asenok den laishiba ka tamazüngdi. Kechiyong süngdong arishi anogo ama kü nübur arishi alitsü, aser parnok teka agi inyakba mapa kü teshimtetburi tatem tonga agitsü. Amajok nung parnoki mepelemtsü mesüra tesamatsü asoshi chirnur mesüdentsü. Kechiyong parnok Kibubai moatsüba kin lir, parnok imajadang ni langzütsü, parnoki jembia lidang ni angashitsü. Isaiah 65, tukong 22, 23, 24. Tsüngrem o jagi moajang. Hallelujah, praise the Lord ta Tsüngrem tenüng sa nokdaker. Tang ita, shirnoksa, Asen tianglur Tsüngremi iba lima nung arishi adoktsü aser moatsü, aser iba ita nung shirnoksa aso, parnok asoshi sarasademtsütsü pela süshia nokdaker. Anungji TV nung ya aji alitsü, aser yangi ya aruagi mena lir. Anungji yimli bilema dang, nenok mi ita nung asortem shirnoksa kolensa mena lir nenok ajak ken pei menten nokdaktsü asoshi mepishir. Yimli bilema ken nokdakang. Mi ita nung asortem. Kanga pelar, ano TV nung aji alitsü, nenoka sarasademtsü aser yangi, nenok koi naka jemala nokdaka lir Tsüngremi, ano taruba küm, taruba küm, item ajak nungi Tsüngremi arishi tajung agüja. Aser temoatsü ma nung, tang laishiba nung azünga amaji, süngdong arishi ama Tsüngremi moatsütsü, azükaru südaktsütsü, Tsüngrem dang asenoki meteterbo, aser Tsüngrem dang asenoki bushirbo. Anungji, iba mi ita nung asortem asoshi, telok ajaki temulungjang nung, parnok asoshi sarasademja atadang, ni teka tachiji makanger, arishi meshia temoatsü meshia, mi ita nung asortem asoshi sarasademtsü, ni sarasademdi. Hallelujah, takoksang, ozü tianglur Tsüngrem. Nai onok yanglu aser na meyong lir. Na ajanga dang tangu sashir. Na ajanga dang onok araktsür. Na metenra onok minute süngin kadaka alitsü makokba takümtem. Saka Kibuba Tsüngrem, mi ana metsür asem iba küm, ano mi ita nung asortem asoshi, Kibuba Tsüngrem onoki na dang sarasademtsür ahe. O tianglur Tsüngrem, parnok arishi moatsüba, parnok azükaru südaktsüba, taküm tajung toktsüba, item ajakji na ajanga dang ta tenüngsang agüja ajemalua mokrema lir he. Kibuba Tsüngrem, iba lima nung toktsüba melenji na asoshi kechi inyaktsü ta, item chirnurtem mulungjang sha nung maneni dang nai jembiang. Alima nung kobi naka, tianglur Tsüngremi ni toktsü tir tokjaka, ni Kibuba asoshi alitsü ta, Kibuba, mi ita nung asortem, ne chirtem ano, jangja jangja, shisang shisanga, parnoki na nüngsang peridakja, na kümbok liyonga aotsü na yariang. Kibuba Tsüngrem, na temeshi, na tesüngmangtsü Tsüngrem lir. Kar danga iba ita nung asortem, ne jala jabasotem, shirang yipten nung lirabang, hospital nung mejanga lirabang, Tsüngrem na yimli bilema, parnok küma nai taneptsü agüjang. Arishi nai moajang. Aser tarutsü nung, item yagi ano, ne nüngsang peridakja parnok taküm liyonga aotsü nai yariang. Onoki ne dak nükla yur, aser na nungi dang timla lir onoki na dak amanger. Tanü nungi tenzüker ano, taruba küm, mi ana metsür pezü, iba mi ita ya parnok ajaki tongtettsüsa, arishi tajung temoatsü nung aniang le ta, nenlartemi ne dang taochi tiari meshia, arishi meshizükja, aser na nungi parnok taküm lendaniba aki nüseta, nüka nung parnok taküm mapang ajak bendanga mokja, Nazareth nunger Yisu tenüng nung sarasadema mepishir. Oba Tsüngremi item ajak nung nai koma mulung yamaji dang sang. Amen. Amentsü. Thank you. Tekülem lenitsü asoshi laishiba ka yamai azünger. Kibuba, paji Tsüngrem ta nenoki metetang, pai asenok yanglu, aser asenok pa meyong, asenok pa nütsüng, aser pa chiyimdak chiyimba santem. Iba temeshi amungnü pa külemtsü kuinaka aitogo, nenok ajak Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung pela agizüker. Asenok ajak yangi mapang tatsüka Tsüngrem tsüngdang pa külemdang temoatsü ngur aotsü sarasadema menti ta tama ayongzüker. Ano iba tekülem nung ain senzür kar danga aita lira, nenok ajak arogo tenüng nung pela agizüker. Asenok külemi longjemerba külemba nung Tsüngrem tali sentsüwang chidaktsür, aser ano kodang iba arogo ajanga nenok senzüdir, tekülem mapang tenji dangbo arua agi külemi külemtsü maneni ayongzüker. Asenok tanü sentong agi aotsü ni tatsüka yamai zünga metetdaktsür, number 1 nung Telok ken, ken züngdangba 177. Tetenzük sarasadem, Mr. Imlitemsü Ozüküm, Deacon. Number 3 nung Saya ka, Christian Education Ministry, Town Fellowship. Number 4 nung tenla agizüktsü, Sanaker Lima Küm. Number 5 nung Temeja ken, Choir. Number 6 nung Tsüngrem o, Sanaker Reverend Wati Kichu. Number 7 nung Telok ken, 293. Number 8 nung tatem sarasadem, Telok ta agitsü. Ano information talilaka yamai metetdaktsür, Mother School asen arogo nung agitsü, 15 to 18th May. 15 to 18th May. Aji Mother School agitsü, teteneri kiyonger tenzükla mesüra sanaker dang tenüng agütsü nung kanga pelnatsü. Asenoki iba tekülem tenzüka ken ka tendi, ken züngdangba 177. Iba ken ya tener telok sengjema mena tatang temoatsü meshia sarasademtsü asoshi Deacon Imlitemsü Ozüküm dang asüngdanga atar. 177 lapokra asenok ajaki külemi noktaker tendi. Taküm yipru nung timtema alidang, ajak samarama nai bilemtetang, ne temoatsütem kaka züngdangang, Kibubai inyakba nung nai süngmangtsü. Temoatsü kaka züngdangang, Tsüngremi inyakba reprangang, temoatsü kaka züngdangang, Kibubai inyakba nung nai süngmangtsü. Shisa polo khuret bener na lir ma, ne kang kechi tareta bilemer ma, temoatsü züngra mulung sangwatsü, anogo shia nai ken tajung tentet. Temoatsü kaka züngdangang, Tsüngremi inyakba reprangang, temoatsü kaka züngdangang, Kibubai inyakba nung nai süngmangtsü. Kodang nai tangar ali hon repranger, Khristai nangzükba rongsen bilemdangang, kotak nung ne sempet aser kotaki, rongsen agi kodang ama lizüktet. Temoatsü kaka züngdangang, Tsüngremi inyakba reprangang, temoatsü kaka züngdangang, Kibubai inyakba nung nai süngmangtsü. Lendong tulu tila nung mulung tajep, ajak nung Tsüngrem kirtsübu ateli, ne arishi peyong Tsüngrolartemi, tesünep teyari nung lenanitsü. Temoatsü kaka züngdangang, Tsüngremi inyakba reprangang, arutsü. Ajak amentsü. Sarasademdi. Anüng, alima aser meimchir ajak yanglusang kodaker Tsüngrem, na koda tulu, ne taochi aser imli bilem aser temeim koda ulura lir. Kodaker Tsüngrem, onoki meimchir ka külemer masü, süngyanglu ka külemer masü, saka chichiba Tsüngrem, shibai iba tebur tajung alima yanglu, shibai anüng aser petinütem, galaxy sa galaxy ajak yanglu, shibai ozü meimchir yanglu, aser onok nem arishia toktsü, aser tanga onok indang tangula ne kübok nung yua lir. Kibur Tsüngrem, onoki ne mazüngdang apudaka na külemer aser ne tsüngdangi iba ola ya yoker. Kodaker Tsüngrem, na tushitsü tetem sü lir, anungji onoki ne tenüng kanga dang asanger ni. Tanü kodaker Tsüngrem saka, onoki item ajaki rajema liaka, onoki na anasa aiben maruteter, alima takang rangloker onoki aiben aibelen adoker, alima yimya katiang oa adoka lir, Kibuba Tsüngrem nai tatok agüjangma. Onok taküm shia nai meshitetjang, nai merüktetjang. Onok taküm liba liruba ajak merüktetjang. Bilemba jembi shinü inyaksangji ajak nai tazükba nung litetdakjang. Kodaker Tsüngrem, nai onok nem temeim aidakjang, taochi aidakjang, tatok agütsütetba shisatsü aidakjang. Christian pur ka amai litettsü nai len aniangma. Onok taküm shia iba kümli wadang liyonga aodang, onoki nedak tamang yur, timla ajak yur liyonga aotetba Christian kaka südakjang ta sarasademer. Kodaker Tsüngrem, nai tesüngmangtsü moatsüba iba Dimapur Ao Baptist Arogo ya lir. Tanü tashi nai tesüngmangtsü moatsünga arudaki, nai ano maneni moatsünga len aniangma. Kibuba, ya ne arogo lir, nai yangertetba, nai moatsüba, nai yangluba arogo ka lir, ya, yangi onok ajak mapa inyaker kaka dang lir, Kibuba Tsüngrem. Sanüker anir onok arogobur ajak nem tangatetba tulu nung, tanela ain nung Kibuba onokia iba arogo nai yanglutsüba arogo nung onoka shilem kaka agitsütsüsa, nai arogobur shia mulungjang nung titi jembiangma. Onoki kechi akok, rongsen ajanga, sarasadem ajanga, nübu ajanga, shisa ajanga onoki akokba tashi, onok arishi nai toktsüba tashi onokia iba arogo ya nungitima, Kibuba Tsüngrem, ne arogo onoki nungiti. Kibuba Tsüngrem, tanü onokbo yangi ne kilembok nung tesüngmangtsü temoatsü ngua sadok sadoka na külemteter. Saka adianutem jaka balala nung timtem tushi agi sünger lir, Kibuba Tsüngrem. Rishi kangshi agi sünger, amok merenba agi sünger, pei kidang, mi madang na külemer, aremi wor külemer, tenlaki ajak raksatsüba indang osang angashir, Kibuba Tsüngrem, onoki item adianutem atema onoki sarasademtsür. Kodaker Tsüngrem, nai item arogotem, item nüburtem ajak nai kümzüka tokjang, kenübusa parnoki sadok sadoka, parnoki temaya adoka na külemtettsüsa anogo tajung bener arutsüngma. Shirnoki na anemer, Kibuba Tsüngrem, nai koda tenyar Paul na anemer ka nungi, ne o abener, ne tsüngsü nung jajaba nung tuku tenyar ka nai koda kümdaktsü, iba amaji item nüburtem na mangatetertem ama nai tangatetba tulu agüjang ta sarasademer. Tanü Kibuba Tsüngrem, koba Manipur nung tesüngmangtsü rarabangsen tulu atalokdaki, Kibuba Tsüngrem, item rarabangsen koba ataloka odaki, Kibuba Tsüngrem, item ajaki nai anenjangma. Shirnok lenirtem, shirnok mulungjang nung shisa tamajung agi, koba politics tamajung saya, rarabangsen tulu atalokdaktsüdaki, Kibuba, item ajaki sengjemja, nai tesünep bener arutsüng aser tajungtiba solution ka bener arutsüng ta sarasademer. Kodaker Tsüngrem, tanü onokbo ne kilemboki aruagi jangartema arishi dang masü saka anema lia ne kilembok den tongtetogo. Adianutem jenti timtem khuret nung lir, Kibuba Tsüngrem. Parnok Kibuba Tsüngrem, Chia jemba lar kümer, iba talenba nungi matoktetba atianutem jenti lir, onoki parnok atema bilemtettsür. Parnok iba talenba nungi nai salajang aser parnok ajak kümzüka tokjang. Koi nunga kibong nung alima dang mechitetba pesabodrong timtem khuret nung lir Kibuba. Nai ajak ngudagi anungji nai yagi item kibongtem nung nai yanglushijangma. Ano koi nunga pei ipten nung aser hospital nung shiang ipten nung lir Kibuba Tsüngrem nai taneptsü tulu yokang. Koi nunga Kibuba Tsüngrem parnok indang anogotem nai moatsüba anogo tonger, joko tatembang anogo tonger lir. Kibuba nai parnok nem salvation agüjang. Parnok indang tanela nai kümzüka tokjangma. Tanü yangi onok koi nunga aden shir na külemdang, aser TV ajanga shirnoki sa reprangdagi, O kodaker Tsüngrem onok ajak moajang. Ne Tanela Temeshi alung aser onok ajak semdangang. Shilem agir ajak nai ajungketa amshia, onoki ne dang sarasademba ajanga, ne dang tenlaba ajanga, aser ne o tulu angashiba ajanga, aser sempet balala agi sayuba ajanga, Kibuba Tsüngrem onok ajak ajungketa amshiang. Nelar shibai ne o tulu benarutsüba lir, nai ajungketa amshia, pa ajanga onok den jembiang aser, iba o jagi onok akümli wadang liyonga aodang, iba jagi onok taküm shia len anidakjang mano ta, iba tekülem ajak ne ket nung bendang yutsü sarasademer, saka nai koma mulung imjidang sang. Amen. Tenlaka yamai zünga metetdaktsür, aser kibong atema sarasadem nung bilemtettsü asoshi, from Mr. and Late Masawati family, sen mi pungu, tetenlar taküm kibong Tsüngremi maneni moajang. Ni sarasademdi. Oba Tsüngrem, taküm tajung arishi asoshi onoki ne nem tenüngsang tutushi tula agütsür. Tanü May ita mezüngbuba Deobar anogo nung, ne dak amangba purtem koi naka iba combined devotional sentong nung tena lir. Taküm shia Oba nai moajang. Aji oda, ne dak amangba purtemi, nai moatsüba nungi, ne meyong ter shilem aser tenla balala, sarasadema koba bener arua, teka nung ama lir, O Oba Tsüngrem, item tenlatem ajak ya Oba nai meshitetjangma, aser ne yimli metaloktsü asoshi, amshitettsüsa nai yariangma. Koi nakati tenlar, taküm temoatsüba südakjangma. Koi nakati ano Oba, yangi ne nem taküm tenla agütsütsü asoshi, sarasadema mena lir. O Oba, taküm shia Oba nai agizükang, aser moajangma ta sarasademer. Adianu kibong nung koba tasüba atalokba, tanü yangi tenla bena arutsür, O Oba Tsüngrem, na Tebu Tsüngremi par kibong nung awa panga ne temeim agi len aniang ni ta Oba ne dang mepia sarasademer. Item tenlatem ajak ya Oba ne nem bendanga agüja, nai meshitidang ta sarasademer Oba ne mulungsang. Amen. Teloki ano maneni Tsüngrem tenüngsanga ken ka tendi, ken number 255. Amena bener. 255. Anepdang anjungdang aser ni kongtsütsü, onoki Yisu temeim oprokti. Alu arutsü nung tsükben tentsü aitang, tsükbong bener pelatepa aruti. Amena bener, amena bener, pelatepa aruti Khrista nem bener. Amena bener, amena bener, pelatepa aruti Khrista nem bener. Sangwa amang aser tatsük temokong nung, tetsübutsü makai temeim prokti. Aluru amabang tatemji arudang, tsükbong bener pelatepa aruti. Amena bener, amena bener, pelatepa aruti Khrista nem bener. Amena bener, amena bener, pelatepa aruti Khrista nem bener. Kibuba asoshi timtem setaprokti, aiben asembaba amajok saka. Pa mapa renemdang pa ya sen ajatsü, tsükbong bener pelatepa Ken tajung pela kizüker tanü choir ji Merali Fellowship nungi alitsü. Laishiba ka zünger, Obadia tukong 10 aser 15. Obadia ya tukong ka, tapu ka dang lir, anungji ni tukong 10 aser 15 yamai azünger. Nenu Yakob dak teka aiba asoshi maksü agina nembangtsü, aser na teti asoshi leptoka toktsü. Lepshi azünger, nenu Yakob dak teka aiba asoshi maksü agina nembangtsü, aser na teti asoshi leptoka toktsü. Tukong 15. Kechiyong kin ajak madak Kibuba anogoji lir. Nai inyakba ama ne daka inyaktsü. Nai benshiba ne kolak dangi meyipa arutsü. Tsüngrem moajang asenok ajak moajang. Laishiba sa saka kanga dang tetsübutsü oka. Teti asoshi leptoka toktsü. Anema toker kaji. Iba ama o ya nisung ka dang dang masü saka lokti ka dang. Iba laiba ya, Obadia ya, Yuda nunger, Israel nunger dangi züluba masü saka Edom nungertem dangi. Edom nungertem dangi züluba aser iba kaket ya, tejen lai kaket nung tatsütiba ta asenoki angutsü. Aser iba ya shiba ama Israel nungertem Tsüngremi shimtetba kintem dangi masü, saka Edom nungertem dangi züluba ka lir. Kechiba teti asoshi leptoktsü saka Edom nunger dak liasü, iba nungjagi asenok ajak tanela lesson angutsü sarasadema tadi. Telok ajak külemi kenokdakdi. sarasademer. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, ne chirtem külemi longjemer na külemdang ozü tekülem ne tsüngdang takizüktettsü südakjang. Ne taküm o dangi meyipdang, ne taküm o tanela o ajanga ne chir shaden jembiang. Ni nelar tilatiba, ne taküm o jembitsü, Kibubai temsa kümdakjang. Yisu tsüngdang taochi meshir, Oba nai kotem longer yamaji dang sa. Amen. Amentsü. Asenok ajaki osang angashidaki asen kidanger Manipur lima nung aji lendong tulu adoka. Tanep asenoki osang ajanga angashiba agi 54 tashi irua lir noklang tema. Kiujen raksar aser yamaji osetetsü raksaba aika ta asenoki nguogo. Taküm sama ta asüdang, kiujen ajak rongtokdang, arishi tepiyong tashi ka dang bentemba rongsen aoyaküm lendong olura, temeimbatem, ojala ka, obala ka, atianu ka, yamaji ajungmendang samako, taoksatsü onura. Teti atema taoaji tasübaji tetaka maliaji, tanepemi parutsü mali. Iba tia ka asenoki osangtem angashia arudaki. Teti asoshi leptoka toktsü ta asübabo asükjanga merunga tetsübu ka. Ao kinbo teti atema leptoktsü, par kinbo leptoktsü, par yimerbo leptoktsü, par kibongbo leptoktsü, ner kibongbo leptoktsü ta ka asen dang ashi nung koma asüla. Taochi mali naji joko ta asüba. Kodang asenoki Edom nunger ya shirnok, süra asenoki Laishiba nungji tokong 1 nungi 21 tashi nungji zünga aora item parnok indang shia lir. Edom nunger ya shirnok ta süra asenoki Lipok tapu 25 nung Edom nunger indang shia lir, aser iba ya asenoki tatsüba agi angatettsü atema Yakob teti Esau nungi jakzükba ta asenoki angutsü ibaji. Lipok tapu 25, 19 nungi angutsü. Aser Israel nungertem Mosai anir Ijip nungi adoka joko tenangzükba lima atongtsü mapang nung, par lima, Edom lima ajangdi Israel nungertem dangi ta asünung memelatsü ta shiba züngdangba 20:18 nungji asenoki zülua angutsü. Anungji Edom nungerji shirnok süra Yakob teti dang nungi jakzükba atianua waji tenaji ta asenoki angur. Aser iba Obadiai Sin o Edom nunger dangi jembiba ya Yeremia ainkar aliba mapang nungdo asü ta laishirtem jagi ratettsür, aser ibaji BC 580 shi ka nung iba o ya shi ta laishir jagi ashi. Edom nunger atema obendang temerenshitemji asenoki reprangdangra, tokong 2 nungji, ni na kinrong nung tila kümdaktsüogo ta shia lir. Ni na agi kinrong nung tila kümdaktsüogo, na ila kümdaktsü adokogo. Ishiba, tashi maitba, makaba pur kümdaktsüogo ta asüba idaki shia asenoki angur. Tokong 7 nungji tetepsettsü agi okshia samadaktsütsüsa ta lir. Tetepsetba agi okshia samadaktsütsüsa. Taochi tera mali, tetepsetba agi okshia ta kaji ajak. Aya, asen kibong ka dang ashi nung, nübu nungi jakzükba, nübu nungi jakzükba ajak samatsütsü ta ka asünung koma asü. Asen dang ka iba o ya shi nung koda ta bilemer. Okshia samatsütsü ernemogo. Tokong 18 nungji teti asoshi aja. Teti asoshi. Ken atema merenshitsü ta masü, ken atema tepokdak ayur ta masü, teti atema timla magütsüba asenoki angur. Tokong 15 nungji nai inyakba ama ne taka inyaktsü. O, Edom nungeri kechi tai inyak. Iba tashi inyaktsüsa kechi inyaka liasü ta asübaji asenoki asüngdangtsü. Tekong 18 nung Esau kidong keta anünga malitsü. Esau kidong keta anünga malitsü. Laishiba nung Saul-er kibong ajak samaba asenoki angur, Saul chubar Akan-er kinung ajunga samaba angur. Shinga malitsü ta asüba. Item otsü zülur ya shiba agi, AD 100 shinungbo, Edom nunger ya keta mali küma toka ta asü. Aser tanü tashi Edom nungerji mali. Parnok aliba ya anüolen Israel nunger anüolen tsütsü Jordan lima aser Dead Sea, tasü tzüyim na tsüngda nung iba lima nungji liasü. Saka parnok Edom nunger dak ya lia ta asübaji, aji Edom nunger dang malia ta asü. Edom nunger atema Sina yutsü saka Edom nunger malia ta asü. Kechi ta shimai pa takaji liasü Edom nungerji. Laishiba nungjagi ni kuli ana idaki angur. Edom nunger dak aketba Tsüngrem terasaba arubaji, mezüngbuba nung asüküm. Tukong 3 nung, ne mulungjang asüküm agi na ashiokdaktsü. Ne mulungjang asüküm agi na ashiokdaktsüogo, o na lungtulu jakmaba nung lir. Azük talang nung alir, oda pei mulungjang nung shibai ni aliludaktsütsü ta ashir. Tukong 4 nung, nai mongzü ama talangi tuaka aser ne tesep petinu rongnung yangluaka ni na yang nungjagi anir alutsü ta Kibubai ashi. Edom nungertem dang Kibuba terasaba aruba mezüngbuba kuliji asüküm. Kechi kodaka ser koba jenjang ka nung lir Edom nungerji asükümtsüsa aküm ta sür asenoki Laishiba nungji reprangra, tangazüngba lai nungji reprangra. Lungtulu iba tang Edom nunger aliba mapang nungji parnokji lungtsüki tenem lima nung alir. Anungji asenok Aor tsürabur mapang nung aliba ama tenem nung alir, lung agi atsübang alirtemjibo tashi tulu ama bilemba. Anungji Edom nunger jagi bilem. Parnok tenem nung alir, saka idaki Tsüngrem o jagi ashir, lungtulu jakmaba nung lir. Kümzüka lir ama bilemer saka ibaji jakma tokra ta shiba. Azük talang nung alir, azük talang par limaji, ashiba amaji tenem nung alir asünung, yamaji parnok sasa kümzükogo ta liba. Item ajak tatishitsüji asenok meimchir atema. Kaita liba agi, peria toka liba agi, tang jenjangba yabo teti dang alitsü ama bilemba asenoki. Asen nüburi bilemba ama. Kaita lir, anema lir, ajak tajung. Kodaser ta asütsüsa, shibai ni aliludaktsütsü ta shir, asüküm konak oa shirba. Ano mongzü ama talangi tuaka ne tesep petinu nung yangluka alima tashitem. Aser Edom nunger dak ano semet ka alibaji, tukong 8 nungji, Edom nungi shisatsü takar nisungtem. Parnok ya shisa ka aji jembitetertem liasü. Alirongsen kar, tsükchir nungi kümzüktsüsa jenjang temaba nung lir, aser shisatsü lir ta asüba item dak temulung lema liasü. Tashi ta liasü. Temeim adianutem, asen kechi jenjang ka nung lir, asenok ajaki meteta lir. Kodang anema lidir, peria kadir, jenjang ajak nung takok ngudir, asüküm jakla, asüküm dak aketba jaklatemji. Asüküm agi teraksa adokdaktsür ta asüba. Abijemtsü Sen 16:18 nung asüküm agi teraksa ajak tokzüktsür. Asüküm agi yamaji adianu tsüngda nung yamaji meputep adokdaktsür ta asenoki meteta lir. Tanabuba nung Edom nungertem dang tai kaji, parnoki pei adianu dang temeim sayuba. Meyaribaji masü, yirutsüba masü, saka nüngdakbapur meyariba. Ibaji asenoki Laishiba nungji angutsü. Tukong 11 nungji, bendangertemi pua oset bener aoba aser par sengkümi ya Jerusalem amak dang, na atsüngi na nokdakba anogo nung, odaba parnok rongnung liasü. Iba mapang nungji Israel lima, Yuda lima ya Babilon nunger arua amak. Babilon nunger ama rongsen ajak aben alima ajak raksatsür nisung benao. Saka Edom nunger jagi nokdaka dang, nokdaker dang reprang. Meyari ta asüba. Tukong 12 nung, nenu timtem lendong anogo nung, nai pela tereprang. Yiruibunger, raksar, yamaji bener aor, saka pelang reprang. Asenoki aiben asenok meimchiri mia nung, pastorba ya tanü yamaji sayutsüngir külen, wagi yamaji asaja ta asünung, koma jaja sütsü asenoki meimchiri mia agi. Pa yamato jembiyong kela, pa yamato inyakyong kela, pa ya tashi maika liasü ta dang asütsü. Na aseni, pa ya tashi maika liasü. Pa yamaji asünga ya ji tashi maika liasü ya, kodaser yamaji ataloker. Aya, temeimtsü keta do kodaser aji ataloker. Aji külemi yariteptsüla do ta masü. Pa ya meshidak liasü. Tsüngrem tenzükba nung meshidak liasü. Atianu shiba südir sang, khuret arudang, yak yang angatettsür, tang yang angatettsür ta asenoki ashir. Aria bilemtsü melena, Edom nungertemi par adianu yimaker arua irutsüdang mangua ama yutsü. Par irudang temulungjang nung pelang reprang. Ibaji dang masü parnok oset nung tekati ta Tsüngrem o nungji shia lir, tukong 13 nungji. Kodang Babilon nungeri Yuda lima rongsen ajak benao, parnoka parnok akok yari ka Edom nungeri item rongsenji agi. Iba denji ano tukong 14 nung jena aortem lepdangtsü asoshi na lemjem nung tenokdak. Edom nunger Yuda nungertemji mirutsür saka jena aortemji nokdaka tar ya. Tsükchir nemji yamaji. Item ajakji reprangdangra Edom nunger ya tejen temenen. Tebu tebu nü Esau Yakob nü mangatetep tambu tanubu nungi ta aruba item ajak to bilema, item ajak to arua Edom nunger inyakba lir. Temeim adianutem, asenok daka akidang yiruba temenen tejen, adianu dang yiruba, metemer dang yiruba, otsü nung yirua aliba tashi kakteta amshidi aser, benshidi aser, itemji khuret Tsüngremi memelaba mangayangbaji taya ta, Rom tapu 12 tukong 19 nung, mangyangba kü meyong ta Kibubai shia lir, ni leba agütsütsü ta asüba. Yamaji Edom nunger inyakba angur. Edom nungertemi yamaji parnok kodanga melaotsü, parnok tashi ta litsü ta bilemba asükümba ka. Tanabuba nung adianu nüngdakba mapang nung mangua ama toktsüba temenen ana ji liasü. Iba yongji teti asoshi leptoka toktsü ta shi. Saka Yuda kin atemabo tenangzükba ka. Tukong 18 nung, Yakob kidong mi akümtsü aser Yosep kidong milak akümtsü aser Esau kidang mu tembang akümtsü aser parnoki item jarongtsü aser parnok meyoktsü aser Esau kidong keta anünga malitsü kechiyong Kibubai aji jembiogo. Obadia ajanga Tsüngrem osang benarubaji. Jakob kidongji mi ama akümtsü, Yosep kidongji milak ama akümtsü, Esauji mu ama akümtsü, sama aotsü. Tsüngremi shimtetba kin. Jakob nungi jangzükba Israel kin, Yuda kin. Tashi mangaba yong merenshir dang ashi par chir, pai kümzüktsü atema. Idaki asenoki asükümba aser temeim mesayuba nung, item nunger pa taküm merenshiba koda ta süra, Laishiba nungji asenoki angutsü. Asükümba ya Satan jakla. Luk tapu 10 tukong 18 nung, kodang Yisui nütsüng neter aina jaka agütsür, chiranger anepjang, tashidak kechisar na temenen talar dokang ta süyoker, nütsüng 12 to arua report asü. Kibuba, onoki ne tenüng nung temenen talar doktsüogo, chiranger aneptsüogo, ajisüogo ta asüdang, Yisui kechi ashi, tsüng bird ama Satan anüng nungi tsükba ni nguogo. Ni inyaktet, ni sütet, ni aka ta asübaji moching jakla ta shinarbaji. Asükümba jagi ni baji kanga tongtibanger akümer. Tsüngrem masü ni bajang, asenba jang tongtiba ma akümer. Ibaji Tsüngrem tsüngdang magizüktet. Temeim mapaji Tsüngremji temeim ta asenoki mezüng Johan tapu 4 tukong 8 nung, shibai memeimer pai Tsüngrem memetet, kechiaser Tsüngrem temeim lir. Temeim mapa inyakbaji Tsüngrem mapa, Tsüngrem jakla. Anungji idaki mela mela dang telangzübaji, Yakob tapu 4, anungji shibai mapa tajung inyaktsü meteter aser meinyaker pa asoshi aji temenen. Tajung inyaktsü meteter meinyakbajibo temenen. Adianu nüngdakba meyaribaji temenen ta shia lir. Temenen ta asübaji asenoki temenen mapa inyakba aseni irutsüba inyakbaji dang masü. Saka yabo inyaktsüla ta meteter sür nung odang toktsübaja temenen ta asenoki angur. Idaki lesson asenoki tongtibang ka angatettsübaji, Yakob kidong Yuda nungertem merenshir, saka Edom nungerang temerenshiba tuluba angu, saka Yakob kidong pabusa milak küma kümzükba asenoki angur. Tanü putu nung Yakob kidong, shimtetba kidong Tsüngrem chirji arogo. Arogo. Amangba purtem. Shiba südir sang ni tanü, iba arogo nung pastor ka ama sanüker ka ama inyaker. Kechi koma ka arogo tenzüker, arogo keta sena arogo nung inyaker, ibaji Kibubai süktangtsü. Asenok shiba südir sang, kechi südir saka arogo yabo sa litsü, saka asenoki arogo metu mesena amshira, arogo dangji timti yaritsü meyarira, arogo yaritsü tima asen agitsüang, asen ajangzüktsüang bilema lira ibaji asük. Aser yamaji arogo nüngdakba, arogo atema yabo inyaktsüla ta asüba toktsü alira, aser arogoji shirnok süra asen atianu. Nüngdakba pur, nüngdakba pur yaritsübaji kanga dang tongtiba. Yisui ozüng tatsüng ka ni nenok nem agütsür ta ser, Johan tapu 13, 34, 35 nung, ni nenok nem ozüng tatsüng ka agütsür. Ni nenok koma ama meim, yamaji nenoki metemro metemer nem meimtepang ta shia lir. Ajangla nisung ajaki nenok kü nütsüng ta metettsü. Temeim mapa inyaktsü, nüngdakba pur yaritsü asen nem agütsü. Asüküm chikla agi loktidang raksatsür masü, anü taküm tashi. Asen kibong, asen lokti tashi samatsü saka benarura, takoksaji olura. Ashiko tanü asen aliba tensa, teraksa timtem, asenoki otsütem ajakji nisungtemji reprangdangra. Asükümner na, na kitsüdang metet na, tangar atema mebilemer na, tangar timtem nung meyarir na, na idakji atemtsü ta Kibubai shia tokra. na aji dang asütsü ta shia tokra, teti asoshi leptoka toktsü ta asüba. Na oluner na, na ajung shisangner na, na kaba shisangner na, na dang kaner na, adianu tem yaritener na, Tebu, tenen na aji dang asütsü ta süra, takoksaji olura ta bilemer. Temeim adianutem, Tsüngrem o jagi Edom nungertem dang Obadiah oda tsükdang shi, saka parnok laobaji asüküm aser temeim mapa meinyakba agi lir. Asenok tanela jenjang reprangshidi. Kechi jenjang nung lidir liang ibai Kibubai moatsü ta Tsüngremi moatsüba jenjang atema tenüngsang agütsüdi ta ajemaludi. Nüngdakba pur teyaritebaji Tsüngremer temoatsü aser idakji asenok tepela lir ta Tsüngrem o jagi asenok ajak yongzüker. Tsüngremi asenok ajak moajang. Telok ajaki ken ka tena, ken tener külen, Ken Züngdangba 293, Menenpur Khrista-i agir, iba ken ya tener telok ajaki Tsüngrem o-i jembiba ama yamaji ajemalua adianu dang meimtsü taoji agüjang ta shia külemi sarasademer senshitsü. Ken Züngdangba 293, Menenpur Khrista-i agir, külemi noktar tendi. Menenpur Khrista-i agir, ajak den metetdakjang, shibai mashi leni ar, shibai tesamatsü ar, tenang tanaben tena, Menenpur Khrista-i agir, osang shitak agüjang, Menenpur Khrista-i agir. Arongpai süngzüktsütsü, pa odang mulung lenmang, pa agir menentiba, Menenpur Khrista-i agir, tenang tanaben tena, Menenpur Khrista-i agir, osang shitak agüjang, Menenpur Khrista-i agir. Menenpur Khrista-i agir, ni menenpur süaka, menen ajak shidoktsür, pa den kotaki aitsü, tenang tanaben tena, Menenpur Khrista-i agir, osang shitak agüjang, Menenpur Khrista-i agir. Külemi sarasademdi. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, ne tenüng asanger. Kibuba Tsüngrem, ne tsüngdang sarasademer tenzükba, Kibuba tekülem ajunga nung nai moatsüogo, nai yarinok, ne tenüng asanger. Kibuba asen ne o ajanga, Kibuba Tsüngrem yamaji, teti asoshi leptoktsüsa, teti asoshi samatsüsa, onoki inyaktettsüsa lira. O Kibuba Tsüngrem onok ayatai, Kibuba Tsüngrem onok kibongtem, ozü lokti, ozü nüburtem Kibuba Tsüngrem, onoki asüküma, aser yamaji temeim mapa meyakra, onok lokti, ozü takümtem samatsüsa lira, Kibuba na tatok agüjang ni, tatok agüjang. Kibuba nai kechi jenjang nung yutsütir yutsüka, Ne tsüngdang ajemalua Kibuba Tsüngrem, temeim mapa inyaktsü, Kibuba Tsüngrem nüngdakba purtem yariteptettsüsa, tangatetba Kibuba nai onok nem agüjak. Ne taküm o ajanga Kibuba Tsüngrem, iba lima nung liaodang, ne temoatsü nung liaotsü, Kibuba Tsüngrem yamaji, ne Tanela o, taküm o ajanga onok den jembi nung Kibuba ne tenüng asanger, yamaji Kibuba Tsüngrem, nai moatsüba ama, Kibuba Tsüngrem yamaji, pei jenjang ajemalua tenzüktsü. Kibuba Tsüngrem maneni, nai moatsüba shisatsü taküm agi, adianutem den putepa temeim lemsateptettsü. Kibuba item o agi jembi nung ne tenüng asanger, angazükba ama benshitettsüsa Kibubai moajak. Ne tsüngdang sarasademer tekülem tenzükba, tekülem ajak nung nai moatsü nung ne tenüng asanger. Ne chirtem, ne tekülem kidoktsür pei kidangi shilangdi. Taochi nung piladakjang, tanaben külemi longjemer na külemtettsü, ne chir sha nem taküm arisha nung moajang ta. Süden nung sarasademer, oba nai kodem longer yamaji dang sa. Kümtetakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, agi onok moajang. Amen.